ta pơkă ñu rơgao laih. Mông anai ƀing ta mŭt anai yua kơ mông ta ñu ƀu tơguan. Tơdah ta kŏn mơnuih klĕp 90 yơh tŏh nŏng kơ ƀô̆ ĕt. Yua kơ ƀing ta, plĕ ta ƀu pơmĭn, ƀu hluh ôh, ƀu ý thức ôh tơlơi ƀing ta rai pơ sang Ơi Adai. Rai mông tŏ, mông tŏ. Bơni kơ Ơi Adai pô Ama ƀing ta đaŏ. Ñu jing Yang pô khăp kơ ƀing ta, tơlơi khăp anŭn blơi ană mơnuih ƀing ta hăng drah yom pơphan ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta, ơi Mơsen, hăng sang anŏ ñu guah anai rai tơlơi pơkŏp hơbĭt, hăng sang Ơi Adai ƀing ta amăng tơlơi pơjơnum guah anai, anŭn jing akŏ blan, blan 9. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai ƀing hlăk pơtăp pơhrăm, met Masơ pơ anai, Čô Thê, laih mơ̆n Thiêu. Guah anai gơñu rai pơkŏp hơbĭt hăng ta mơ̆n. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi gơmơi dưi ngă bruă amăng ƀĕ năm pă rơma blan laih, tơlơi krŏng bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng ta. Kơkuh kơ tha sang yang amăng klâo boh plei ƀing ta, Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Ƀing ta rai pơ sang Ơi Adai guah anai, ta ba rai ană ta, čô ta, ană plei pla ƀing ta rai pơ sang Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, Breng sa, Breng dua, Breng klâo kar kaĭ mơ̆n, ƀing gih gir rai pơ sang Ơi Adai ƀôdah taih dêh, ƀing gih khŏm pioh hrơi mông nao pơ anăp Ơi Adai. Amăng anŭn, tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ yom jăk, kơdrưh jăk, kơkuh kơ abih bang ƀing grông bruă. Tơdah ƀu hmâo ôh gong bruă anai, ƀing ta ñi lăng, phara bat hă ƀah. Yua bơni kơ Ơi Adai tui yua ƀing ană neh ană mon ta gong bruă. Laih kơkuh mơ̆n pô rĭ mơñi hăng pô čang đĭ rup, amăng tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai guah anai. Anŭn yơh guah anai ƀing ta kiăng kơ pioh đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai jing Yang. Lăp ƀing ta kơkuh pơpŭ mơ̆n. Ơ bơngăt kâo. Ơ bơngăt kâo, Ơi Dawid laĭ. Adoh bĕ bơni hơơč kơ Yêhôwa. Anăn Yêhôwa năng lăp ƀing ta kơkuh pơpŭ, năng lăp ƀing ta mă bruă, năng lăp ƀing ta pơyơr kơ ñu. Tui anŭn Ơi Dawid laĭ, Ơi Dawid ñu mưn kăn tơlơi ñu wih wăng mă bruă, tơlơi ñu hơdip đối đầu hăng tơlơi tơnap. Snăn nao Ơi Adai ƀu lui ôh Ơi Dawid. Mrô 14. Ta adoh rơnang, hlơi pô hmâo thâo ngă đŏk klâo, đŏk pă, đŏk dua, ƀing ta hăng abih pran jua ta ngă. Ta adoh khŏm đu đŏk biă. Kiăng ñu kơdrăm. Khua Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng abih bang bruă tơngan Ih ngă, sĭt yơh. yom pơphan hling hlang. Kâo ƀuh ƀing tuh, kâo hmâo laĭ hrŏm đah amăng gai, lŏn tơnah anai, ƀing mơnơ̆ng pơrơđah bruă Ih. Ngăt kâo dŏ dơ̆ng anai ơi Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơpŭ, pô mơyang biă mă. Ngăt kâo dŏ dơ̆ng anai ơi Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơpŭ, pô mơyang biă mă. Tơdah kâo mĭn, Ơi Adai pô ơi Ană Ñu, pơkiaŏ Ñu djai, jing gleh kơ kâo thâo hluh. Pơkiaŏ pơrơkâo, Ñu glăm tơlơi jrao kâo hăng hao, Ñu tŭ drah djai, glăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngăt kâo dŏ dơ̆ng anai ơi Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơpŭ, pô mơyang biă mă. Ngăt kâo dŏ dơ̆ng anai ơi Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơpŭ, pô mơyang biă mă. Ơ sang Ơi Adai ta tơgŭ bĕ. Hrơi Krist rai dơ̆ng, kâo či hmâo tơlơi ur krao hơ̆k. Rai mă kâo glaĭ, hlăk anŭn bơngăt thâo hơ̆k mơak. Kâo či kơkuh hăng tơpui akŏ hăng tơlơi luă gŭ. Laih anŭn pơhaih Ơi Adai jing prŏng biă mă. Anai yơh, sa hrơi Ơi Adai iâu kâo hơdip čô ƀing ta. Hrơi Krist rai dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur krao hao, rai mă kâo glaĭ, hlăk anŭn ngăt kâo mơak. Kâo či kơtư̆, kâo tơpui akŏ hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo pơhaih, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăt kâo dŏ dơ̆ng anai ơi Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơpŭ, pô mơyang biă mă. Ngăt kâo dŏ dơ̆ng anai ơi Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơpŭ, pô mơyang biă mă. Ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, bơnah 275. Ta đŏk hrŏm hơbĭt, ta đŏk kơtang. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng hơdră tơlơi jơnum ƀing ta guah anai rơkâo kơ bơnai kơ khua pơtô, yă Misen đĭ anăp anai iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi ƀing ta jơnum guah anai. sa pran jua ta kơkuh pơkŏh. Haleluya, bơni hơơč kơ Ih, ơ Ơi Adai pô hơdip hlŏng lar. Ơi Adai tơm brơi hrơi anai laih anŭn nanao ƀu thâo pơplih ôh. Bơni hơơč kơ tơlơi dưi mơyang Ih, bơni hơơč tơlơi drưh kơang Ih, bơni hơơč kơ tơlơi khăp pap Ih. Bơni kơ Ih hmâo hrih pơjing ƀing gơmơi tui rup Ih pô. Laih anŭn Ih pioh tơlơi khăp hlŏng lar Ih kơ gơmơi, Ih lui sang Ama pơ adai adih, Ih trŭn rai lŏn tơnah. Tŭ tơlơi tơnap djai pơkiaŏ pơkăl. Mơ̆ng Ih djai anŭn gơmơi dưi hơdip. Ră anai ƀing gơmơi hơdip, ƀu djơ̆ gơmơi pô ôh, samơ̆ Ih hơdip amăng gơmơi, ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč kơ Ih. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih. Ih hmâo pap brơi laih tơlơi soh gơmơi amăng rĭm hrơi. Rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi ră anai dơ̆ng, laih abih bang tơlơi hơdip anăp dŭm sui Ih brơi gơmơi hơdip lŏn tơnah anai. Kar Ih hmâo lŏm lui pap brơi laih, mơ̆ng anai pơklŏn rơgao. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč kơ Ih, Ih brơi gơmơi angin sua jua. Ih čem rông gơmơi djŏp gơnam ƀơ̆ng huă amăng rĭm hrơi. Laih Ih brơi gơmơi dưi hơdip, dưi đaŏ, dưi mă bruă kơ Ih truh hrơi anai. Khua Yang, guah anai jing hrơi tơjuh. Gưt asăp Ih, Ih laĭ ƀing gih mă bruă amăng kơnơ̆ng năm hrơi samơ̆ truh hrơi tơjuh jing hrơi pơdơi. Yua anŭn Khua Yang, gơmơi pioh mông kơkuh pơpŭ kơ Ih, bơni hơơč kơ Ih, Ih brơi abih bang ƀing ană bă Ih dưi truh pơ sang Yang hiam klă Ih. Gơmơi pơgop pơlir, duah ƀô̆ mơta Ih. Rơkâo Ih dŏ tŏng krah gơmơi. Git gai tơlơi hơdip gơmơi, pha lu tơlơi mơyun hiam amăng hơdră jơnum anai. Rơkâo Ih djru mơ̆n kơ pô wai lăng hơdră, pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo thâo mĭn. Pha brơi tơlơi mơyun hiam, git gai abih hơdră djơ̆ tui tơlơi Ama kiăng. Amăng tơlơi jơnum anai hmâo hơdră jơnum, hmâo tơlơi adoh mơ̆ng rĭm khul. Laih hmâo tơlơi đŏk pih nao rai, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơyơr, laih anŭn ƀơ̆ng pơgop, pĕ gong brŏ, laih anŭn hmâo tơlơi čut hơô, prăp mĭt drơi jăn gơmơi, hiam klă kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Ơi Adai ah. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo kơ rĭm čô, kơ sang, kơ ding kơna Ih, amăng tơlơi pơtô. Ih yua bĕ tơlơi pơtô blang boh pơhiăp Ih, kiăng kơ tơma mŭt amăng pran jua ƀing đaŏ Ih, ƀing gơmơi, kiăng kơ mă tŭ. Pơtô hăng tơlơi rơđah rơđông, kiăng kơ gơmơi mă tŭ, djă pioh laih anŭn ngă tui. Gơmơi bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih gom gơmơi hăng tơlơi pap drap prŏng prin Ih. Gơmơi kơkuh rơkâo kơ Ih dŏ hơbĭt gơmơi, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kơ lu ƀing ană bă Ih đa ruă duăm ƀu dưi truh ôh. Dŏ hơbĭt ñu wơ̆t tơdah dŏ ƀơi sưng đih, ƀơi sang anŏ pô, kiăng kơ ñu ăt thâo kơkuh pơpŭ kơ Ih mơ̆n. Gơmơi bơni hơơč kơ Ih, lu mơnuih či hmư̆ amăng tơlơi pơr amăng mạng anŭn, rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, kiăng kơ ƀing gơñu dưi pơgop hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi pơ sang Yang Ih, kơkuh pơpŭ kơ Ih mơguah anai, ơ Ama ah. Kâo jao pơyơr, rơkâo Ih pha brơi tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang tơlơi jơnum čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn mŭt truh pơ abih hơdră rơnŭk rơnua amăng tơngan Yang hiam klă Ih. Kâo jao pơyơr kơ Ih, kâo iâu laĭ kơkuh rơkâo amăng anăn klâo čô Yang, Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam, iâu laĭ anăn Ană Khua Yang Yêsu Krist. Rơkâo phung sang rai mơta dŏ ber. Ênŏk phat hrăm hăng Ơi Adai hơn 100 năm nao hơbĭt hăng Yuan laĭ Ênŏk đồng đi với Đức Chúa Trời. Ñu gưt asăp Ơi Adai, Ơi Adai ngă pă ñu čă tui Ơi Adai. Anŭn kah Ênŏk ƀu ngă trái phép hăng Ơi Adai, anŭn Ênŏk mă cất lên nao plei hiam Ơi Adai. Bơ ƀing ta, ƀing ta đồng đi hăng Đức Chúa Trời như thế nào? Ta phat hrăm Ơi Adai hiư̆m pă ră anai. Anŭn yơh kiăng ƀing ta hmâo pran jua gưt tơlơi adoh ƀing ta akŏ blan anai lĕ. Tơlơi hơbĭt kâo mrô 148. Đaŏ anŭn gưt. Tơl adoh abih jơlan hmei pơdơi brô. Tơl adoh anai ƀing neh, ană čô ƀing ta, ƀing neh, ñu pơprê ba đĭ pơ anai hŏ. Tơdang nao hăng Yêsu, amăng jơlan hiam klă Ñu, tơlơi pơhiăp Ñu pơčrang ƀơi anăp ta, ta ngă tui hăng Ñu kiăng, laih anŭn hmâo tơlơi Ñu laĭ, yua kơ ta đaŏ laih anŭn gưt kơ Ñu. pran jua ƀing ta, ƀuh tơlơi ƀing ta adoh guah anai, ñu phara biă. Hăng abih pran jua. Ta tŏ tui kơ tơlơi adoh ƀing ană čô ƀing ta, čĕ ƀing ta, khăp pioh đĭ tơlơi adoh. Tơm dih, ama Daniel ba rai, tha sang yang plơi Bruk, ơi mŏ mơ̆n. Ñu laĭ, ơ, ñu rŏng ôr ƀing čơđai tơdĭ anai, hnet hnet đĭ adoh. Pô mơi kơ anăm ôh. Anai jing sa tơlơi, ta pơčrang brơi kơ tơlơi bruă ngă sang rai plơi Breng ta anai brơi kơ abih bang mơnuih gah glai ñu thâo. Tui anŭn yơh ƀuh glaĭ tơlơi ƀing ta, ba ană čô ƀing ta pơ anai, hiam biă mă. Pơtăp brơi kơ ñu mơ̆ng čơđai, kruh ñu prŏng hơnŭ ñu pơthâo weh đĕ pơkŏn yơh. Bruă ƀing amĭ ama, klăm rơnăm. Brơi ñu nao pơ anih, hrăm pơtô ƀing anai ñu. Yua anŭn lăm quen brơi kơ ñu, dŏ jĕ jăm Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ană čô ană bă ƀing ta khăp adoh bơni kơ Ơi Adai. Mông anai mơ̆n ta tŏ tui kơ tơlơi adoh mơ̆ng sang Ơi Adai, tơpul hlăk ai hlăk krah. Pioh đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Tui hăng tơlơi adoh mrô 106, pơkiaŏ pơkăl, pô pơklaih kâo. Kiăng kơ ƀing ta adoh, ƀing djru đaŏ ta prăp pre mơ̆n ta đŏk pơplih nao rai mrô 32. Kiăng ta prăp pre. Ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 32 ta đŏk rơbeh nao rai. Akŏ ñu tơlơi đaŏ. Kâo đŏk sa jơlan ƀing ta tŏ tui mơ̆ng rŏng dơ̆ng. Mrô 32. Hơget tơlơi đaŏ jing lĕ? Tơlơi đaŏ jing tơlơi kơtang kơjăp kơ tơlơi ƀing ta dŏ čang rơmang, jing tơlơi thâo sĭt kơ tơlơi ƀing ta aka ƀuh ôh. Hăng tơlơi đaŏ, ƀing ta thâo krăn kơ Ơi Adai hmâo pơjing lŏn tơnah hăng tơlơi pơhiăp Ñu. Tui anŭn khul tơlơi mơnơ̆ng ta thâo ƀuh tơbiă rai mơ̆ng khul tơlơi mơnơ̆ng ta ƀu thâo ƀuh ôh. Hăng tơlơi đaŏ, Ênôk ƀu djai ôh, Ơi Adai pŭ ñu đĭ laih anŭn arăng ƀu thâo ƀuh ñu dơ̆ng ôh. Yua kơ Ơi Adai hmâo pŭ đĭ ñu laih, hră Ơi Adai laĭ: Hlâo kơ Ơi Adai pŭ Ênôk đĭ ñu hmâo pơmơak kơ Ơi Adai yơh. Hăng tơlơi đaŏ, Nôê hmư̆ tơlơi Ơi Adai laĭ pơthâo kơ khul tơlơi či truh, jing khul tơlơi ñu aka thâo ƀuh ôh. Wơ̆t ñu gưt kơ Ơi Adai laih anŭn ngă sa boh kơmpăn kiăng pơklaih abih sang anŏ ñu. Hăng tơlơi anŭn ñu iâu đĭ laih lŏn tơnah, laih anŭn jing pô dưi tŭ mă tơlơi Ơi Adai yap tơpă yua mơ̆ng tơlơi ñu đaŏ. Hăng tơlơi đaŏ, ñu dŏ amăng čar Ơi Adai ƀuăn brơi kơ ñu kar hăng dŏ amăng čar tuai. Ñu dŏ hơdip amăng sang khăn hăng Isak laih anŭn Yakôb, jing ƀing tŭ hrŏm sa tơlơi Ơi Adai ƀuăn brơi. Hăng tơlơi đaŏ, H'Sara hmâo tŭ mă tơlơi kơtang dưi pi kian hlăk ñu tha laih. Yua kơ ñu đaŏ kơ Pô ƀuăn hăng ñu či tŏng ten djă tơlơi ñu ƀuăn. Abih bang ƀing mơnuih dưi djai amăng tơlơi đaŏ soh sel. Gơñu ka tŭ djơ̆ ôh khul tơlơi Ơi Adai hmâo ƀuăn brơi gơñu. Samơ̆ gơñu ƀuh laih anŭn mơak dŏ gŏn khul tơlơi anŭn mơ̆ng ataih. Laih anŭn pơhaih gơñu pô jing kar hăng ƀing tuai, ƀing hyu găn lŏn tơnah anai đôč. Gơñu ƀu hơning glaĭ kơ čar gơñu hmâo tơbiă lui laih ôh. Tơdah gơñu hơning, hmâo sa hrơi gơñu či đuaĭ glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Abih bang ƀing mơnuih anŭn hmâo tơlơi ngă gơ̆ng jơlan hiam yua mơ̆ng tơlơi đaŏ gơñu. Samơ̆ gơñu ka tŭ mă tơlơi Ơi Adai ƀuăn brơi kơ gơñu ôh. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt tơlơi đŏk blư̆ hrơi guah anai. Anai nao tơlơi iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ anai rơkâo abih bang ƀing ta. Yua kơ hlâo dih ta iâu laĭ pă ala, anai rơkâo abih bang ƀing ta kơčăng hmư̆. Mrô sa, ta iâu laĭ kơ pô ƀing ta. Iâu laĭ pô ƀing ta, iâu laĭ sang anŏ ƀing ta, iâu laĭ ană bă ƀing ta. Dơ̆ng lĕ iâu laĭ mơnuih jum dar kơnung djuai amai adơi ƀing ta. Hiam mơ̆ng pô ta, hiam mơ̆ng sang anŏ, hiam mơ̆ng ană bă, hiam mơ̆ng kơnung djuai. Đô ta mă ron mơnuih jum dar, iâu gah krah wang ƀing ta. Dua, iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta ră anai. Tơdah ră anai sang Ơi Adai Yuan là một cơ quan lớn, prŏng ñu anai nă. Hmâo akŏ anŭn ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta, ơi Mơsen. Kơ ƀing ta mơak. Tơdah thŭn tha rơma kâo ƀuh glaĭ pran ñu kơtang hloh kâo. Nă kâo kơnơ̆ng laĭ anai. Ñu kơtang hloh kâo. Samơ̆ ƀuh glaĭ bruă Ơi Adai. Pha thêm pran kơtang dưi nao pơ anih. Čĭ jang krang djŏp krăp pheč hla tơha lač. Ƀuh glaĭ ơi hmâo pran jua kơtang biă mă. Iâu laĭ brơi ñu dơ̆ng, kiăng Ơi Adai pha thêm tơlơi kơtang dơ̆ng. Pơpă anih Ơi Adai iâu ñu, tui pơtruh lač. Ñu khŏm truh yơh. Iâu laĭ brơi kơ sang anŏ ơi yă. Iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing ding kơna Ơi Adai djru bruă ñu. Ta anai rơbit ôh. Mơ̆ng sang Ơi Adai plei Brel, plei Jut sa, Jut dua, plei Klah, Blang sa, Blang dua, Blang klâo, Ia Tŏng. Truh anih, Ia Grai sô ƀing ta hơđăp. Ta iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai. Tui hiăp hiam pơhơdơr ƀing ta hŏ. Ta anai rơbit ôh ƀing gơñu. Anŭn jing tơngan kơ pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta. Pô ƀing Tây Ba anai. Kiăng ƀing ta iâu laĭ brơi gơñu lu hloh mơ̆n. Tui ta hmư̆ laih hiăp guah tơm brơi pioh hmư̆ iâu laĭ mơguah anai. Ñu laĭ nhớ đến laĭ hơdơr kơ ƀing mơnuih iâu laĭ, hlâo ih iâu laĭ brơi hơdơr ƀing mơnuih. Anŭn yơh. Mơnuih mă bruă Ơi Adai. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ tha sang yang amăng plei Breng ta. Sang anai prŏng ƀing ta pơ anai, mơ̆ 10 čô. Biă mă kiăng kơ gơmơi hmâo tơlơi ƀiă ră tơlơi rơgơi kơhnâo hŏ. Tơlơi pơgop, ñu laĭ hiệp nhất. Anŭn jing sa tơlơi hiam biă mă. Ta rơgơi dŏ pă mơ̆n ta kơƀah tơlơi pơgop. Sang Ơi Adai ƀing ta ƀu jing jơ̆ng ôh. Tui hăng ta pơmĭn, tơlơi ta pơkra kơ sang Ơi Adai anai, hiam jăk. Samơ̆ thời điểm Ơi Adai ñu hmâo laih hơdră ñu. Kiăng ƀing ta iâu laĭ lu mơ̆n, gơmơi amăng 10 čô ayŏng adơi mă bruă hrŏm hơbĭt. Kiăng Ơi Adai dưi pha brơi dram nam prăk kăk, găn mơ̆ng ƀing djru ƀing ta, găn mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta hrŏm hơbĭt, ta či pơkra kơ sang ƀing ta. Anŭn yơh, ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai lu bruă anai. Hrơi mông Ơi Adai ñu hmâo laih. Iâu laĭ brơi mơ̆n klâo boh plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo ƀing ta. Kiăng kơ Ơi Adai djru, tha sang yang lă plei. Ƀing anai čơđai, ƀing anai hlăk krah, ƀing git gai bruă ƀing tha, anŭn mơ̆n anŭn kơi. Klâo boh plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo ƀing ta. Kiăng Ơi Adai pơkơtang brơi, rơnŭk hơnăl tuč anai. Hơnăl arăng laĭ, ñu plư ƀing ta hăng añăm, ñu pơrăm ƀing ta hăng pe, ñu pơrai ƀing ta hăng dram nam prăk kăk. Tui tơlơi adoh ñu laĭ. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta ƀu ăng rơmang ôh, tơlơi rŏ ñĕ ĕt ñen, samơ̆ anŭn ñu pơrai pơngăt ƀing ta. Iâu laĭ brơi mơ̆n, yua kơ arăng kông thống kê glaĭ ƀing đaŏ ta anai, hầu như lĕ ƀing đaŏ ta hăt tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi ngui ngor tơnah anai lu hloh tơlơi ƀing ta duah ƀô̆ mơta Ơi Adai. Ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n klâo boh plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo ƀing ta. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng. Tui hiăp hiam pơdơr hŏ, yua kơ amăng anŭn tui ngă juăt čăk iâu laĭ, pă lan lĕ hmâo ƀĕ 13 čô amăng sang Ơi Adai plei Breng ta. Taih ñu Ama Rơbli dŏ sang Ơi Adai Sa Thơi. Yŏng ñu Ama Nhung dŏ sang Ơi Adai Phú Bổn dih. Laih yŏng ñu Ama Thê dŏ anih pơ plei Čan dih. Laih mơnuih jum dar laih ană kơ Ê Duy, Ama Duy, laih dơ̆ng yŏng ñu Hiếu, yŏng ñu Blin. Jum dar ƀing ta ră anai kơ met Ama Chuyên, ñu Blin. Laih Ama Liêm, Ama Lina, laih Ama Hrui hlăk dŏ ruă, laih Wañ Eng Lañ dŏ ruă mơ̆n, gơ̆ gir, nao plei Yit mơdih, ta đĭ sang jơnum dih. Yua arăng iâu anai, pô pơtô Eng Lañ, kâo mĭn ñu ƀu nao ôh. Kâo âu, kâo laĭ tơlơi anŭn lah. Dŏ gir kruh nao plei sang Ơi Adai plei Yit, plei Lê mơdih. Yua kơ ñu jing ƀing mơnuih, tơlơi anai, djru bruă tal tơlơi dơ̆ng mơ̆ng yua tơkĕč pháp nhân ñu brơi anai lĕ, kâo anai djru tơlơi adoh pô anih kơ sa gah ih đơkơ dih. Ñu dŏ gir ĕč. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai Eng Lañ. Mông anai mơ̆n tui hăng kâo ră ƀu tŭ djŏp ôh, kâo tơlơi anŭn ƀing ta mơak, guah anai. Hmâo sa pŏk hră anai, ƀing ta bral, ƀing ta huĭ ñu anih mơdih. Lĕ, Breng Ba. Hă? Met Liu. Met Liu wơ̆t glaĭ đaŏ Ơi Adai laih. Ơ ƀing ta mơak. Thêm thŭng sa čô ƀing đaŏ mŭt amăng sang rai plei Breng Ƀă ƀing ta. Brơi ƀing ta lĕ kơtang lu ñu hŏ. Ñu tơbiă laih mơ̆ng tơngan yang sat. Yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh. Yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh. Yang sat khŏm duah su jơlan dơ̆ng kiăng dưi glaĭ ñu dơ̆ng, ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ñu brơi ƀing ta kơtang tơlơi iâu laĭ, djru brơi kơ sa čô hrŏ wơ̆t glaĭ anai. Anai mơ̆ tui ñu čih lă anai ñu laĭ. Ñu ngă ƀu gêh ôh, ơ ayŏng adơi plei pla sang rai plei Breng. Kâo ngă ƀu năng lăp ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Tơlơi soh kâo, tơlơi ƀu lăp ôh anŭn. Rơkâo ƀing ta iâu laĭ brơi kâo lu hŏ. Ñu mơñan. Kâo ƀu đăm đŏk ôh anŭn, kơ mơ̆ ta thâo krăn ñu anai mơ̆ dih laĭ ƀing ta huĭ ñu, ta bral ñu. Hmâo gang yang. Kâo čơră tơpă ƀing ta tơm dih. Yua kơ wa ñu ƀlin, nao bưp kâo, kâo dŏ pơkra sir sang tam. Ñu laĭ, kâo laĭ arăng ngĭ kâo ih ngor kâo. Yua ƀô̆ kâo bru bar, ôp ă. Hmâo tơlơi pơjơnum bruă ƀing pô pơtô, ƀing phụ trách, ƀing laĭ kơ rơ̆k giáo dục amăng sang rai plei Breng ƀing ta. Kiăng kơ abih bang bruă tổ chức anŭn ñu hiam, ñu hlom ƀom. Anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, sang rai plei Breng ƀing ta. Bruă anai, bruă prŏng anŭn đơi rai pơjăng rai pơ ta hơpă. Wir, tŭk ană yă bai, wir WC, abih bang bruă. Ƀu kơ laĭ ƀing ta, hiư̆m ta pơkra sang ta wơ̆t. Samơ̆ hmâo hơdră Ơi Adai dưi ngă brơi ƀing ta. Rŏng ƀing ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt, tui kâo hmâo pơdah đĭ laih. Tui hiăp hiam pơhơdơr ƀing ta mơ̆n. Kâo ră ƀiă tui ƀu djŏp ôh, samơ̆ tui hiăp hiam ngă brơi ƀing ta mơ̆ng anai. Kiăng kơ ñu lui abih bang yang rơbang tơnah anai đuaĭ tui Ih. Yang rơbang tơnah anai ñu ƀu dưi pơklaih gơmơi ôh. Ñu ƀu dưi ba gơmơi tơlơi hơdip ôh. Ơ Khua Yang ah. Kar hăng met Liu guah anai gơñu hơdơr kơ Ih hăng anai hiư̆m pă. Ơ Khua Yang ơi, Ih hmư̆ asăp ƀing ană bă Ih. Hmư̆ asăp abih bang ƀing djru Ih ră anai iâu laĭ kơñăm brơi gơñu. Kiăng dưi klaih mơ̆ng tơngan yang sat. Kiăng klaih mơ̆ng tơlơi Satan. Kiăng kĕ ñu, kiăng dưi ñu, kiăng pơrăm ñu. Ơ Khua Yang ơi, Ih djru kơ tơkrah sang Ơi Adai Ih amăng klâo blah plơi Breng Sa Breng Dua gơmơi. Kiăng gơmơi hmâo tơlơi đaŏ kơjăp hĭn Ih jing Ơi Adai dưi abih bang. Anăm huĭ ôh lŏn tơnah. Anăm huĭ ôh yang arăng hmâo thŭn pơgang lŏn tơnah anai. Brơi huĭ bĕ Ih jing Ơi Adai hmâo tơlơi dưi phat kơđi mơnuih gơmơi ƀơi tơnah apui sa hrơi adih. Ơ Khua Yang ah. Ƀơi mông anai Ama ơi, abih bang ƀing ană bă Ih khăp. Ñu gŭ dơ̆ng ƀơi anăp Ih. Ơ Khua Yang, rĭm čô rĭm grê gơmơi rơkâo đĭ kơ Ih ñu phara phara. Gleh tơnap gơmơi phara phara, bưp tơlơi kră krĭn gơmơi phara phara. Tăp năng sang anŏ ană bă kơ bơnai, rơkâo Ih laih abih bang bĕ, iâu laĭ, ơ, mơnuih gui kơtraŏ ah, rai bĕ pô kơ sŏm brơi ƀing gih mơdơi. Kơ kĕ mơ̆ng mông anai ƀing ană bă Ih hlak dŏ kră krĭn, yua kơ dram mơnam, kră krĭn yua kơ prăk kăk, kră krĭn yua kơ dŏ duăm tơnah anai. Kơtŭng gơmơi ƀu kiăng mă bruă Ih ôh, kơtŭng gơmơi ƀu kiăng nao sang Ơi Adai ôh, ơ Khua Yang. Lu ƀing mơnuih rơbuh lĕ yua kơ mơnơ̆ng anŭn Ama ơi, Ih pap brơi kâo lah pap abih bang phung sang Ơi Adai kơ kĕ mơ̆ng mông anai Ama. Duăm asăp ƀing gơmơi hmâo kwưh rơkâo ƀơi anăp Ih, mơ̆ đaŏ sĭt Ih jing Ơi Adai hnơ̆ng ten, Ih ƀu wih rŏng gơmơi ôh, mơ̆ đaŏ Ih či pŏk trang ƀô̆ mơta Ih, pơdah tơlơi pap drap Ih brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih ƀơi mơnit mông anai Ama ah. Gơmơi sa boh hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai mơta ta ber. Kơyâo pơkăl sô. Kơyâo pơkăl hlơi pô dŏ jĕ kơyâo pơkăl. Ñu anŭn yang sat ƀu dưi ôh. Ñăp tŭl pul tha akŏ sang plei Breng ƀing ta. Kiăng adoh bơni kơ Ơi Adai, ƀing amĭ ama ƀing ta. Tơdah hmư̆ tơlơi adoh mơ̆ng sang plei Breng ƀing ta. Lu sang Ơi Adai pơkŏn, khăp hmư̆ biă mă, khăp lăng biă mă online plei Breng ƀing ta. Ñăp kơ bơni kơ Ơi Adai biă mă. Mrô 109. Kiăng rơkâo klâo pă čô mă tơlơi pơyơr kơ. tha hrăl, hmâo pran jua khăp, adoh bơni kơ Ơi Adai. Kâo lăng glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta, kâo hmâo mơ̆n tơlơi rơngot. Ñu hơget lĕ? Ană kơi ƀu hmâo ôh kiăng khăp adoh bơni kơ Ơi Adai. Kơnơ̆ng ană mơi đôč khăp adoh bơni kơ Ơi Adai. Ƀu kơjăp pơjing ta lĕ dih. Lĕ dih ta hia yua bơnai ta. Cái ngày Chúa sẽ trở lại là cất lên hay là bị bỏ lại, đó là tùy theo ƀing ta pô. Tơdah ƀing ta khăp mă bruă Ơi Adai, khăp dŏ jĕ jăm Ơi Adai, ƀing anŭn đôč tui Ênôk ta đŏk ƀing Ơi Adai. Ñu ngă pơmơak Ơi Adai. Ơi Adai brơi Ênôk đĭ glaĭ pơ plei hiam Ơi Adai dih. Bơ ƀing ta, ƀing ta ngă pơmơak Ơi Adai lĕ kă? Kơnơ̆ng či adoh đôč Ơi Adai ƀing ta mơak laih. Hlăk Ơi Adai pha ƀing ta hiam drơi jăn, brơi ƀing ta adoh bơni kơ Ơi Adai bĕ. Ñu kiăng pơkŭt pơđur ƀing jing ayŏng, jing adơi, jing met, amăng pleng sa, pleng dua, pleng klâo ƀing ta. Rai bĕ sang Ơi Adai. Kâo ƀu kiăng tŭ nao ôh, kiăng đĭ kruh pơđŏ tŭ mơ̆n ƀing pul adoh ƀing ta. Arăng lăng djơ̆, nao kơ plei Breng pơpă. Kâo lăi plei Breng ƀu hmâo ia. Hơlu hăng gah tơbuăn dih. Nao mơi lu, nao kơ ƀu hmâo ôh. Ta lĕ kơnh, ayŏng adơi ƀing ta pơkŭt pơđur tơdruă ƀing ta, tơlơi ƀing ta hrăm adoh. Ta tŏ tui kơ tơlơi, mă tơlơi pơyơr, tui kâo ră pơthâo pơlaih, klâo pă ayŏng adơi, sang rai plei Breng ta. Ta adoh hrŏm hơbĭt hăng kâo. Mrô 134. Kâo ƀu hmâo prăk ôh, kâo hmâo tơƀông, kâo adoh bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi kâo hmâo tơkai, kâo mă bruă Ơi Adai. Ơi Adai brơi kâo tơngan, kâo mă bruă Ơi Adai. Hơget Ơi Adai brơi amăng či thâo kâo anai lĕ kâo pơyơr đĭ kơ Ơi Adai. Đó. Ƀing ta pơyơr Ơi Adai laih. Ta adoh dŏ pă, kruh pơ anai ta pơdơi. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni tơlơi hơdip Ñu song mă laih. Bơni tơlơi mĭn, tơlơi hiam, tơlơi kâo kiăng. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Brơi tơngan kâo ngă tui tơlơi Ñu kiăng. Brơi tơkai kâo rơbat amăng jơlan Ñu. Brơi tơngia kâo hmư̆ kơnơ̆ng asăp Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč Ñu. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng rơkâo kơ hlăk pơtŏp pơhrăm met ñu mă sơ đĭ anăp nao iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Bơni kơ Ih, ơ Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng prin biă mă. Amăng mông anai, abih bang ƀing ană bă Ih nao ƀơi anăp Ih, kiăng yua ƀiă dram gơnam Ih pha brơi kơ gơmơi, kơ gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih. Khua Yang ơi, kơ gơmơi thâo abih bang mơnơ̆ng mơnuă Ih pha brơi kơ gơmơi hiam klă soh sel. Mơ̆ng anai gơmơi ƀu năng lăp ôh, kơ gơmơi nao ƀơi anăp Ih pô. Mơ̆ng dram gơnam anet anai anai, kiăng pơyơr đĭ kơ Ih, kơnang Ih brơi tơlơi rơgơi kơhnâo kơ ƀing ngă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai anai. Yua prăk anai djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng, kiăng pơdơ̆ng pơjing bruă amăng sang Ơi Adai. Kâo pơyơr đĭ jên kăk anai ƀơi tơngan Ih pô. Kâo iâu laĭ rơkâo kwưh hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta ăt dơ̆ng mơ̆n, kiăng kơ ta pŭ pơyom boh hiăp Ơi Adai, kâo ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, pơpha boh hiăp Ơi Adai guah anai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk amăng hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, črăn 6, mơ̆ng lăn 1 truh 22. Ană mơnuih jai lu tui amăng lŏn tơnah, laih anŭn tơkeng rai lu ană đah kơmơi. Ƀing ană đah rơkơi Ơi Adai ƀuh ană đah kơmơi ană mơnuih jing hiam rŏ, gơñu mă dŏ ƀing hlơi gơñu ruah. Yêhôwa laĭ: Yang Bơngăt Kâo ƀu či dŏ nanao amăng ană mơnuih ôh, yua kơ gơñu jing asar đôč. Mơ̆ng anai truh pơ anăp, gơñu či hơdip rơgao, ƀu či hơdip rơgao hloh kơ 120 thŭn ôh. Amăng khul hrơi anŭn, laih anŭn wơ̆t kơ tơdơi kơ anŭn mơ̆n, hmâo mơnuih glông prŏng biă mă, tơbiă rai mơ̆ng lŏn tơnah, yua kơ ană đah rơkơi Ơi Adai đih bĭt, đih bĭt hăng đah kơmơi ană mơnuih, gơñu tơkeng rai ană bă, gơñu jing mơnuih prŏng kơtang đưm dih, jing ƀing mơnuih hing ang. Yêhôwa ƀuh tơlơi sat ƀai ană mơnuih lar hyu ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn tơlơi pơmĭn gơñu kơnơ̆ng duah sem khul tơlơi mơneč sat. Yêhôwa hơblŏk glaĭ yua kơ ñu hmâo pơjing rai ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn rơngot ruă pran amăng pran jua. Yêhôwa laĭ: Kâo či sut lui abih bang mơnuih Kâo hmâo pơjing laih mơ̆ng lŏn tơnah, mơ̆ng ană mơnuih truh kơ hlô mơnơ̆ng rông, hlô rô rui, khul čim, yua kơ Kâo hơblŏk glaĭ kơ tơlơi Kâo hmâo hrih pơjing laih ƀing gơñu. Nôê hmâo tơlơi pap ƀơi anăp Khua Yang, samơ̆ Nôê hmâo tơlơi pap ƀơi anăp Yêhôwa. Anai jing kơnung djuai Nôê, amăng rơnŭk gơñu dŏ hơdip, Nôê jing sa čô mơnuih tơpă mơ̆ng hơnơ̆ng laih anŭn hlom ƀom. Ñu rơbat hrŏm hăng Ơi Adai. Nôê hmâo klâo čô ană đah rơkơi Sem, Ham, Yaphet. Nôê ngă kơmpăn, lŏn tơnah hlak anŭn leng kơ soh sat ƀơi anăp Ơi Adai, laih anŭn bă blai kơ tơlơi hmâo krĕng. Ơi Adai lăng lŏn tơnah ƀuh gơñu soh sat, yua kơ abih bang mơnuih lŏn tơnah leng kơ hơdip amăng tơlơi soh sat. Ơi Adai laĭ kơ Nôê: Kâo khưp ư pơluč hĭ abih bang mơnuih, yua kơ mơ̆ng gơñu yơh lŏn tơnah bă blai kơ tơlơi hmâo krĕng. Anai nê, Kâo či pơđŭt hĭ ƀing gơñu mơ̆ng lŏn tơnah, brơi ih ngă sa boh kơmpăn hăng kyâo gôpher, pơpha hĭ lu adŭ, laih anŭn pik ñu hăng kơtăk đit amăng lăm wơ̆t hăng gah rơngiao mơ̆n. Brơi ih ngă kơmpăn kar hăng anai: yŏng ñu 150 met, da ñu 25 met, dơ̆ng ñu 15 met. Brơi ih ngă sa boh bŭng brơi kơ kŏmpăn. Bŭng ñu glông ƀiă kơ kŏmpăn 5,5 met, laih dơ̆ng pŏk amăng phă ƀơi djeo ñu. Brơi ih ngă ñu klâo tal. Bơ kơ Kâo, Kâo či ba rai ia lip lŏn tơnah kiăng pơđŭt hĭ abih bang kơnung, abih bang djuai hơdip ƀơi lŏn tơnah. Abih bang mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah leng kơ či djai hĭ. Samơ̆ Kâo či pơdơ̆ng kơnol pơgop hăng ih, giŏng anŭn ih či mŭt amăng kŏmpăn hrŏm hơbĭt hăng bơnai ih, ƀing ană đah rơkơi, laih anŭn ƀing hlŭ ih. Kơ khul mơnơ̆ng hơdip, brơi ih ba pơmŭt bĕ amăng kŏmpăn rĭm djuai sa grŏp, hmâo tơno ania, kiăng kơ djă pioh gơñu hơdip hrŏm hăng ih. Čim tui hluai hăng djuai ñu, hlô mơnơ̆ng rông tui hluai djuai ñu, hlô mơnơ̆ng rông rui tui hluai djuai ñu. Rĭm djuai hmâo sa grŏp, gơñu či rai pơ ih, kiăng kơ ih djă pioh tơlơi hơdip gơñu. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, brơi ih djă ba mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă pơkom pioh, kiăng kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă brơi kơ ih pô laih anŭn kơ hlô mơnơ̆ng amăng anŭn mơ̆n. Nôê ngă abih bang bruă djơ̆ tui hăng tơlơi Ơi Adai hmâo pơtă laih kơ ñu. Ƀing ta đŏk črăn phŭn hmâo čih laih. Sa, dua. Hăng tơlơi đaŏ Nôê hmâo tơlơi Ơi Adai pơthâo pơgăn kơ khul tơlơi ka ƀuh ôh. Laih anŭn hăng abih pran jua huĭ pŭ ñu ngă sa boh kŏmpăn kiăng pơklaih abih sang anŏ ñu. Sa pơdơ̆ng. Hăng tơlơi đaŏ Nôê hmâo tơlơi Ơi Adai pơthâo pơgăn kơ khul tơlơi ka ƀu ƀuh ôh. Laih anŭn hăng abih pran jua huĭ pŭ ñu ngă sa boh kŏmpăn kiăng pơklaih abih sang anŏ ñu. Hêbrơ črăn 11 lăn 7a, ta pioh mơ̆ng laih. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, blung hlâo Ih pap tơduat kâo, laih rĭm čô gơmơi mơ̆n. Gơmơi kiăng kơ Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih hiam Ih, pô jing nai pơtô blang brơi kơ kâo laih blang brơi rĭm čô gơmơi. Ră anai gơmơi dŏ krăp hmư̆, kơnang Ih pô djru kâo mơ̆n, yua bĕ bah jơlah kâo, kiăng kơ phaih tơlơi pơhiam tui Ih črâo brơi laih. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo, kơkuh kơ Yang Ơi Adai pô hrih pơjing ƀing ta. Ñu brơi Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm ƀing ta nanao rĭm hrơi. Djru pơtăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, laih anŭn ƀing djru đaŏ, ƀing khăp kơ Ơi Adai, ƀing huĭ pŭ Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô ƀing ta hmâo truh pơ sang jơnum anai. Wơ̆t kơ abih bang ƀing dŏ tar ƀar lu pơ lŏn čar, ƀing Jrai ta dŏ phar anih, ñu jơnum hrŏm hơbĭt hăng trực tuyến, Yuan laĭ, tal hăng điện thoại, tơlơi phone, mơ̆ng amăng YouTube, ƀing ta gŏp hơbĭt, kiăng kơ Ơi Adai djru ƀing ta mơguah anai hmâo tơlơi hrăm hơbĭt. Akŏ tơlơi hrăm hrơi anai, tơlơi đaŏ ơi Nôê. Amĭ kâo ƀu thâo hră ôh. Tơkeng ñu thŭn 1928, 1928. Samơ̆ čơđai dŏ hrŏm amĭ lu hloh, dŏ hăng ama. Yua ama lĕ đưm dih ñu hrăm hrăm anai ih jrao, anai ih tă prăng. Giŏng anŭn ñu nao ngă tơhan. Tŏ taih. Či mĭn tŏ hăng amĭ. Samơ̆ amĭ lĕ ñu hmâo tơlơi pap Ơi Adai pha brơi ñu thâo khan. Anŭn mơi khăp hmư̆ biă, amĭ mơi khan. Kâo dơr nao tơlơi khan, ơi yă Nôê, ơi yă Gơr. Ta ka hmâo tơlơi đaŏ, ka hmư̆ mơ̆n pơtô kơ Yêsu, samơ̆ amĭ kâo khan ơi yă Gơr. Anŭn dih hmâo ia lip prŏng biă mă tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn hmâo ơi yă Gơr anŭn dŏ amăng gơr, klaih ƀing sang anŏ ñu. Laih ñu khan ñu ruai dơ̆ng, ñu laĭ dơ̆ng. Anih dih ñu khan ñu ruai, anih dih ñu laĭ hmâo ƀing arăng nao ƀơ̆ng gơnam da. Gơnam da, gơnam kơthul, thul da anŭn. Samơ̆ hlăk anŭn ka ƀu thâo krăn ơng ră ruai kơ tơlơi đaŏ ôh. Samơ̆ tơl ta thâo anai thâo, pŭng mơna jing gơnam da lĕ trŭn. Laih ơi Gơr yă Gơr jing ơi Nôê ta thâo anai. Anai tơlơi ta hrăm akŏ ñu tơlơi đaŏ ơi Nôê. Tơlơi hơdip ană mơnuih hlăk rơnŭk hlâo Nôê, laih truh pơ Nôê, ta čang hrăm hơbĭt. Tơlơi hơdip ană mơnuih hlăk rơnŭk hlâo kơ Nôê hăng rơnŭk Nôê anŭn, ta čang hrăm hơbĭt. Tơlơi hơdip ană mơnuih čơmơ̆ng Ơi Adai hrih pơjing anŭn, Adam Êwa truh pơ Nôê lĕ 2400 thŭn, 2400 năm. Sui biă mă. Mơ̆ng Adam truh pơ Nôê, 2400 năm. Arăng kŏng trư ñŭn či hiư̆m pă ƀu thâo krăn ôh. Arăng hrăm hmâo anai lĕ tui anai dih samơ̆ arăng klah čun glaĭ 2400 thŭn. Pô hơdip Adam lĕ ñu hơdip amăng lŏn tơnah anai 930 thŭn. Ană tơčô čĕ rĕ ruai ñu, anăn ñu Mêthusêla, Yuan iâu Mêtusêla. Dŏ hơdip lu hloh abih bang, 960 thŭn. Pơ ama Nôê lĕ Lamek jing 777 thŭn. Anŭn jing ama Nôê anŭn. Ta ƀu rŏk ôh lu mơnuih, pĕh kơ dŭm rơtuh dŭm rơbâo čô, mă rŏk ôh ta mă tŭ akŏ ñu lĕ ku ñơ̆t. Lĕ Nôê lĕ hlăk anŭn, giăm ia lip lĕ 500 thŭn tơlơi hơdip ñu. Ta anai kâo 71 thŭn kâo ƀuh lĕ rơgah rơgĕnh. Hrăp ăl wơh hĕ. Ƀing ñu hơdip 900 hăng 500, Nôê lĕ 500 thŭn. Hiư̆m ta mĭn. Pơ ñu truh ñu djai lĕ lu hloh dơ̆ng samơ̆ hlăk anŭn giăm ia lip anŭn jing 500 thŭn ơi Nôê tơ hơdip. Hơdip rơnŭk anŭn mơ̆ng Adam truh pơ Êwa, ană tơčô ñu mơ̆ng Kain hăng Set. Ană ñu tui hră pơthâo brơi Kain hăng Abel. Abel anai ngă yang kơ Ơi Adai hăng triu. Ơi Adai tŭ ư. Kain anai ngă yang hăng pơtơi, hăng tơmŭn, hăng čik. Ơi Adai ƀu tŭ ư ôh. Anŭn ñu hil biă mă yơh. Yua kơ Ơi Adai tŭ ư adơi ñu Abel ngă yang hăng triu. Ngă yang hăng hlô mơnơ̆ng. Pơ ñu ngă yang hăng boh troh. Jing hĭ Ơi Adai ƀu tŭ ư ôh. Tơ anai jing ñu hil pơdjai hĭ Abel. Samơ̆ Ơi Adai brơi kơ Adam Êwa tơkeng dơ̆ng sa čô anăn ñu Set. Laih anŭn mơ̆ng Set anŭn kơnung djuai ñu ba rai huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Đaŏ Ơi Adai, kơkuh pŭ Ơi Adai. Samơ̆ ană Kain lĕ jing ƀu hmâo huĭ pŭ Ơi Adai ôh. Tui mă hră pơthâo brơi anŭn. Laih anŭn amăng sang anŏ ñu hlăk anŭn hmâo tơlơi lu mơnuih tơbiă rai hơdip hmâo tơlơi, wơ̆t dah Kain ñu hmâo tơlơi soh prŏng mă pơdjai adơi ñu. Laih anŭn Ơi Adai tăm pah ñu, laih anŭn ñu tŭ tơlu tơnap tap. Ñu rơkâo kơ Ơi Adai mơ̆n, Ơi Adai pap kơ ñu mơ̆n. Laih anŭn ñu hmâo tơlơi rơngai. Huăi hmâo tơlơi djai dơ̆ng tah. Yua Ơi Adai ƀuăn hlơi pô pơdjai Kain, Ơi Adai gŭ nua glaĭ. Anŭn jing Ơi Adai hmâo brơi kơ ñu mơ̆n. Hơdip hrup anŭn anai hmâo pĕh kơ dŭm rơtuh thŭn yua kơ ñu hiam biă. Tơlơi soh ñu hmâo mơ̆n, samơ̆ biă lu hiam. Anŭn yơh ñu hơdip hmâo tơlơi huĭ pŭ Ơi Adai biă. Anŭn jing abih bang kơ ñu hơdip sui biă mă. Samơ̆ tơdơi kơ anŭn dơ̆ng, mơ̆ng rơnŭk Nôê. Hơdip soh sat biă mă. Tơlơi soh sat ñu ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap. Laih anŭn hmâo lu tơlơi soh pơkŏn dơ̆ng. Lu biă mă. Yua kơ tơkeng rai mơ̆ng Kain anŭn jing hmâo ngă lu tơlơi soh sat biă mă. Laih anŭn tơlơi hơdip mơ̆ng Set dơ̆ng anai, ană čô ñu dơ̆ng ăt hơdip huĭ pŭ Ơi Adai mơ̆n, ăt hmâo tơlơi hơdip soh sat mơ̆n. Tui anŭn jing hĭ tơlơi soh lu hloh. Soh prŏng dơ̆ng. Tơ hră pơthâo brơi anŭn, anŭn jing ană Ơi Adai hrih ñu jing mơnuih khăp kơ ƀing ană mơnuih. Dŏ mă tŭ ƀing đah kơmơi ană mơnuih anŭn tui pô ñu kiăng, ñu ruah. Tui mơ̆ng hră pơčih pơthâo brơi anŭn jing ƀing ñu anŭn jing arăng pơblang sem ĕp anŭn ñu hmâo ling jang Ơi Adai. Ñu ƀu kiăng jing ling jang tah. Ñu jing hĭ ñu jing ƀing mơnuih. Laih anŭn nao khăp ană mơnuih. Ñu hmâo dua tơlơi arăng pơčah. Ană lĕ ană mơnuih, ană čô Kain anŭn jing ană mơnuih. Pơ ană Set anŭn jing ană Ơi Adai. Samơ̆ tơdah sem nao ren, ñu hmâo ƀu djơ̆ tui đơi ôh. Yua kơ ană čô ñu tơkeng rai mơnuih prŏng tang, yua anai khổng lồ, djơ̆ Gôliat. Tang biă mă, khĕnh sat biă mă. Đĭ ơi sa bran krĕnh hmok biă mă. Ƀu hiam ôh. Anŭn sem glaĭ lĕ, arăng hmâo mơ̆n lĕ, hră pơhiăp čih pơkŏn ƀing ling jang ƀu dưi dŏ rơkơi bơnai ôh. Djơ̆ laih. Hmâo hră ƀing ling jang, dŏ jing ling jang. Ñu ƀu dưi dŏ rơkơi bơnai ôh. Samơ̆ anai ling jang mơ̆n jing hĭ pơjing ană mơnuih. Tơdah ƀing ta thâo đah ôh, brơi thâo krăn hlăk Abraham dŏ ƀơi phŭn kyâo. Laih anŭn hmâo ƀing ling jang jing mơnuih. Klâo čô băt găn nao ƀơi Abraham phŭn kyâo Ơr. Laih anŭn Abraham jum klâo čô anŭn mŭt amăng sang ñu. Ling jang, Abraham laĭ: Ih či nao brơi weh pơ sang kâo mơ̆, laih anŭn kâo ngă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing gih, trơi pơđao mơ̆ gih nao. Klâo čô, dua čô ƀing mơnuih tuai anŭn mŭt pơ sang ñu. Ñu laĭ kơ bơnai ñu, ƀing mă bruă ñu. Taih sa drơi rơmô. Laih anŭn ngă brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă brơi kơ ƀing tuai anŭn. Laih anŭn tuai anŭn jing mơnuih drơi jăn ta anai đôč. Ƀu hmâo yang ôh, mơnuih drơi jăn anai đôč. Amăng anŭn hmâo Yêsu. Ling jang laih Yêsu. Yêsu anŭn jing mă drơi jăn mơnuih mơ̆n. Yêsu, ñu iâu jing Ơi Adai, Yahweh. Laih anŭn hmâo ƀing ling jang nao hơbĭt mơ̆ng ñu ƀơi anŭn mơ̆n. Giŏng anŭn lĕ, ƀơ̆ng huă giŏng laih, ƀing ñu či nao, Abraham laĭ, pơ ih či nao. Ñu laĭ, kâo ƀu hmâo pơdŏp hơget ôh kơ ih. Yua plơi Sôđôm Gômôrơ, jing arăng ur krao, hmư̆ nao truh pơ Ơi Adai adih. Anŭn mơi rai ĕp lăng, kiăng kơ pơklă hĭ, yua ñu xác minh glaĭ, sĭt biă mơ̆n hă. Yua kơ ană plơi ur krao kơ ƀing gơñu ngă sat đơi, soh sat biă mă. Tơlơi ngă sat ñu anŭn hloh kơ abih bang jing đah rơkơi dŏ dua đah rơkơi, đah kơmơi dŏ đah kơmơi. Ñu ƀu kiăng dơ̆ng tah đah rơkơi hăng đah kơmơi. Rih răm ƀak drang sat biă mă. Tơdah jing ƀing ling jang anŭn nao hơbĭt, anŭn Abraham ñu kơ̆ng pioh ñu thâo krăn, tơkeng tơdah nao pơrai hĭ anŭn hmâo Lot mơ̆n ñu. Anŭn ñu ƀu brơi ôh, ñu nao pă khă kơ̆ng. Laih anŭn lăng năng rơkâo tơlơi pơplih ƀiă. Kiăng Ơi Adai pơplih hĭ. Mơ̆ng rơkâo tơdah 50 čô, hmâo bĕ ih pơrai hmâo. 45, ƀrư̆ ƀrư̆ truh pơ 25, truh pơ 10 čô. Tơdah hmâo mơnuih tơpă hiam, amăng 10 čô, plei Sôđôm Gômôrơ, Ơi Adai ƀu pơrai plei Sôđôm Gômôrơ. Samơ̆ jŭ glaĭ anŭn Lot, bơnai Lot laih ană ñu ba ñu kơnơ̆ng rơma čô đôč. Ƀu hmâo ôh truh 10 čô. Yua anŭn jing ling jang nao truh plei Sôđôm Gômôrơ dih. Mă Lot, hăng bơnai Lot ba tơbiă. Samơ̆ ƀing tơdăm anŭn ƀuh dua čô tơdăm. Ƀing ling jang jing drơi jăn mơnuih. Ƀu djơ̆ jing jang yang ôh. Jing mơnuih. Yua anŭn ñu nao mă dua čô ling jang anŭn. Ƀu djơ̆ hil yua kơ tuai mŭt ôh. Ƀu djơ̆ mă sua dăm dra ôh. Samơ̆ ñu kiăng đih bĭt hrŏm bĭt hăng mơnuih tuai anŭn. Anŭn Lot anŭn jing pơklaih. Ih kiăng anăm ngơr ôh tuai rai pơ kâo anai, rai pơ sang kâo anai. Rai anai hĕ kâo brơi kơ dua čô ană dra kâo, hĕ či ngă hăm pĕ ngă. Ƀing gơmơi ƀu kiăng đah kơmơi ôh, gơmơi kiăng pô dih. Ñu gŏ mŭt nao kiăng mŭt nao. Jing Lot krư̆ bah amăng, ƀu năm ôh tang đơi. Ling jang laĭ lui bĕ, pŏk, pŏk tơmơ̆n laih anŭn ling jang yơr tơngan ñu abih ñu bôh mơta abih. Laih anŭn ling jang mă Lot hăng bơnai ñu, ană dra ñu laih biă biă. Anŭn yơh lĕ ling jang jing mơnuih. Melkisedek, hlăk Abraham nao pơklaih Lot arăng blah. Melkisedek jing Yêsu pô, mă jing drơi jăn mơnuih, pơtao drơi rơnŭk rơnua nao bưp Abraham nao čŭk mơ̆ng ñu, yua kơ Abraham nao blah dưi mă glaĭ Lot. Yêsu jing drơi jăn mơnuih. Yua anŭn ling jang dưi jing mơnuih. Ñu hrih pô ñu, anŭn yơh jing hĭ ñu dŏ ƀing đah kơmơi dra ƀing mơnuih. Tơkeng rai ană ñu jing hrup Gôliat prŏng tang biă mă, sat ƀai. Anŭn yơh, rơnŭk anŭn yơh, ană mơnuih, Ơi Adai laĭ: Ơ Nôê, kâo či pơhrŏ hĭ ană mơnuih ƀu djơ̆ hơdip 900 dŭm thŭn dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng kâo hơdip 120 thŭn đôč, yua kơ ñu sat ƀai đơi. Tui anai yơh Ơi Adai laĭ kơ Nôê: Brơi ih ngă sa boh kơmpăn bĕ. Laih anŭn kâo či brơi ia hơjan mơ̆ng adai adih lê̆ trŭn kiăng pơrai abih bang dram lŏn tơnah anai. Ih ngă kơmpăn anŭn, yŏng ñu 150 met. Samơ̆ hră Yuan čih anŭn 300 met, 300 met. Samơ̆ Jrai ta 150 met kiaŏ tui Hiệu Đính. Kinh Thánh Hiệu Đính, ta Kinh Thánh pơkŏn 300 met. Đa ñu 50 met, dơ̆ng ñu 30 met. Laih anŭn Nôê hmư̆ Ơi Adai pơtă kơ ñu. Pơdrŏng sai abih bang sang anŏ ñu, ană bơnai ñu, ană tâo ñu. Hmư̆ đaŏ gưt. Nôê iâu abih sang anŏ ñu nao pơ čư̆ adih. Trah kyâo, tui arăng ră ruai anŭn. Nôê jing sa čô mơnuih juăt hmâo ngă laih kơmpăn. Yuan iâu tâo. Ñu juăt ngă laih, abih bang ƀing ñu juăt yua đĭ amăng glah ia sĭ anŭn. Juăt ngă laih. Anŭn Ơi Adai brơi ñu dơ̆ng, ngă brơi prŏng hloh dơ̆ng. Yŏng ñu 150 met, đa ñu 50 met, laih anŭn dơ̆ng ñu 30 met. Hmâo dŭm tal. Samơ̆ hmâo mơ̆ hră čih anŭn blang 14 met. Hmâo dŭm tal, klâo tal, amăng klâo tal jing hmâo amăng phă. Kiăng kơ hmâo angin, hmâo bơngač. Nôê hmư̆ đaŏ gưt ngă tui abih bang giŏng laih. Tơdah Ơi Adai laĭ ih abih bang sang anŏ ih mŭt amăng kơmpăn anai. Laih anŭn abih bang hlô mơnơ̆ng. Ơi Adai mơ̆n ngă brơi ƀing hlô mơnơ̆ng, lu bĕ klăk klai hlô mơnơ̆ng anai. Ơi Adai brơi ruah čim, mơnŭ, črâo, abih bang mơnơ̆ng hơget agaih. Ƀing yua thăn sat. Huăi tơlơi tă tăn ôh anŭn jing hĭ juh grŏp. Djai ƀai kăp. Ƀơi ƀing hlô mơnơ̆ng djơ̆ bui anŭn. Laih hlô mơnơ̆ng pơkŏn ƀu hiam gah ôh. Anŭn jing sa grŏp đôč, jing sa kăp. Mŭt abih amăng kơmpăn ñu anŭn. Giŏng mŭt amăng kơmpăn laih, jăn prŏng 40 hrơi, 40 mlam, tăng biă mă. Ia mơ̆ng gŭ dih, tơgŭ đĭ. Ia mơ̆ng ngŏ dơ̆ng lê̆ trŭn. Lơ̆m abih. Gao hloh kơ čư̆, gao hloh kơ kyâo, 15 met. Ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh dưi hơdip. Samơ̆ hlâo kơ ơi Nôê ngă kơmpăn ăt Nôê nao pơtô blang mơ̆n, phaih mơ̆n, abih bang kơnung djuai plơi pla. Kiăng kơ ngă kơmpăn. Laih anŭn Ơi Adai či brơi ia lip. Yua hlăk anŭn ka hmâo djơ̆ ia hơjan ôh. Ka hmâo ia hơjan hlâo adih ôh. Kơnơ̆ng kơ abih bang kyâo tâo hlô mơnơ̆ng rơ̆ng đuač. Hơdip yua mơ̆ng ia ngom đôč. Ia ngom. Ia hnoh čroh hmâo dŏ hmâo đôč, samơ̆ ia hơjan mơ̆ng ngŏ ka hmâo ôh. Abih bang phŭn kyâo, lĕ dêh ôh, ta lĕ hơdip yua ia ngom. Ta thâo krăn ih nao pơ čư̆, čư̆ năm dih, rĭm guah ñu sah sa đôč. Rĭm čư̆ glông ñu hmâo ia ngom. Wơ̆t dah ƀu hmâo ia hơjan, phŭn kyâo dŏ hơdip đôč. Tui anŭn jing hĭ, Nôê ka găn yơh ôh, ka ƀuh yơh ôh kơ tơlơi hơjan prŏng, ia lip. Samơ̆ hmư̆, tơngia ñu hmư̆ Ơi Adai pơtă. Ta ñu ka ƀuh ôh, samơ̆ ñu đaŏ tơlơi anŭn jing sĭt. Laih anŭn ñu gưt, trong sai abih sang anŏ ñu ngă bruă. Tui mơ̆ng hră čih 120 thŭn mơ̆, dưi giŏng hĭ kơmpăn anŭn. Ta pơthâo krăn ñu ngă hiư̆m pă. Kyâo anŭn ñu khŏm ngă hăng kơtăk ƀlĭt. Kơphê ta kyâo hơget, ta pơthâo krăn ôh, kyâo čar arăng. Ta kyâo hrač, mơi kyâo hrač, ta kyâo hrač. Arăng čut ngă, ñu hmâo tăk. Tơdah kĕp ñu anŭn, hmâo tăk ia anŭn ñu đĭt abih, ia ƀing ta. Gah ƀing čreo tơ ñu ngă hăng sŏng ñu ñam hăng lê hăng kram đôč. Samơ̆ ñu đĭt hăng ƀing iâu čai, ta lĕ čai mơ̆n. Ta tăk kyâo ngŏ, ta ngă đĭt ñu. Ia ƀu mŭt ôh. Anŭn rơnŭk Nôê dih, Ơi Adai črâo brơi ñu kơ cách ngă, dră ngă. Ñu ngă tui hăng anŭn jing abih bang. Wơ̆t tơdah ñu ka ƀuh ôh, samơ̆ ñu đaŏ, ñu ngă. Laih anŭn ñu tŭ ư mŭt amăng kơmpăn, abih bang sang anŏ ñu hmâo tơlơi pơklaih. Abih sang anŏ hmâo tơlơi hơdip, gah rơngiao kơ anŭn lĕ. Tui arăng hmâo tơlơi, ta lĕ, ră glaĭ, hmâo mơ̆n ƀing mơnuih. Ñu djik djak khăk čuh. Ñu ih di ih wơñ. Ƀu hmâo ia hơjan ôh, lĕ ngă ƀơi kơmpăn. Ngă kơmpăn ƀu djơ̆ ngă ƀơi giăm ia rơsĭ ôh, tơlơi si ngă pơtô, kơmpăn giăm ia kah, arăng ngă. Samơ̆ anai ngă čư̆ Ararat dih, glông biă mă čư̆ anŭn. Tui anai lĕ ñu di wơñ. Ka hmâo ia hơjan ôh, lĕ kơ ngă lĕ sŏng, huĭ ia lip. Arăng ƀu ngă, arăng ƀu hmâo ñu ôh, arăng pơdah ôh, tơlơi ñu pơtô blang arăng. Ih nao bĕ, tơdah ia hơjan prŏng ia lip, mơi či đĭ pơ čư̆. Samơ̆ Ơi Adai brơi đĭ čư̆ gao hloh čư̆. Kyâo hlâo gao kyâo. 40 hrơi 40 mlam, ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh dưi hơdip. Abih bang hlô mơnơ̆ng čim brĭm amăng dir ta anai djai abih. Samơ̆ hlô mơnơ̆ng amăng ia ƀu djai ôh. Yua kơ ia ñu hơdip. Pơ hlô mơnơ̆ng gah rŏng anai, tơnah anai, ană mơnuih djai abih. Lu mơnuih tui arăng ngă glaĭ kơ tơlơi ngă sen, ngă kĭč. Hmâo lu ƀing mơnuih nao pŏk bah amăng Nôê. Ơ Nôê, Nôê pŏk bah amăng. Nôê laĭ ƀu thâo pŏk ôh. Yua kơ Ơi Adai krư̆. Ơi Adai krư̆, Nôê ƀu thâo pŏk ôh. Yua anŭn tơl giŏng abih, ia thu abih ƀiă laih. Anŭn kah Ơi Adai pŏk brơi ñu biă. Anŭn jing ta ƀuh glaĭ kơ tơlơi hmư̆. Đaŏ gưt ngă tui. Anai ta pơhrăm kơ kâo rĭm čô ƀing ta mơ̆n. Amăng hră Mathiơ črăn 24. Kâo đŏk ƀing ta, ñu hmâo čih mơ̆ng lăn 36. Samơ̆ kơ hrơi hăng mông anŭn, ƀu hmâo sa čô mơnuih thâo ôh, ƀing ling jang hiam Ơi Adai, ƀôdah Ană Mơnuih kŏn thâo lơi, kơnơ̆ng kơ hơjăn Ama đôč thâo. Kar hăng tơlơi truh amăng rơnŭk Nôê, či truh kar kaĭ mơ̆n amăng hrơi Ană Mơnuih či rai. Yua kơ kar hăng rơnŭk hlâo kơ ia lip arăng ƀơ̆ng mơñum, pơdŏ rơkơi bơnai, laih anŭn hrơi ƀing ană gơñu pơdŏ rơkơi bơnai hlŏng truh kơ hrơi Nôê mŭt amăng kơmpăn. Laih anŭn gơñu ƀu thâo hơget ôh, tơl ia lip truh pơđung abih bang gơñu, hrơi Ană Mơnuih či rai truh kar kaĭ mơ̆n. Hlăk anŭn hmâo dua čô đah rơkơi dŏ pơ hmua, sa čô arăng mă pơđuaĭ hĭ, sa čô dŏ glaĭ. Hmâo dua čô đah kơmơi dŏ tŏp pơdai hrŏm hơbĭt, sa čô Ơi Adai mă pơđuaĭ hĭ, sa čô dŏ glaĭ. Tui anŭn răng bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh hơbĭn hrơi Khua Yang či rai. Samơ̆ hrơi brơi kơ ƀing gih thâo kơ tơlơi anai. Tơdah pô sang thâo laih mông pă arăng či klĕ rai, ñu či răng ƀu brơi mơnuih klĕ ƀoh pơnăng mŭt amăng sang ñu ôh. Tui anŭn kar kaĭ mơ̆n ƀing gih khŏm dŏ prăp pre bĕ, yua kơ Ană Mơnuih či rai amăng mông ƀing gih ƀu ang rơmang ôh. Ta hrăm lĕ Nôê, ơi Nôê gưt asăp Ơi Adai hmư̆, đaŏ gưt ngă tui. Wơ̆t tơdah ka hmâo ia hơjan ôh, ka bưp ka găn ôh kơ tơlơi ia lip, samơ̆ ñu gưt asăp ñu ngă tui. Abih bang sang anŏ ñu hmâo tơlơi pơklaih, hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi hrăm kơ rơnŭk ta anai kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ hrơi mông Yêsu trŭn rai ƀu thâo hlâo. Yua anŭn yơh, hlâo kơ Nôê mŭt amăng kơmpăn, abih bang ană plơi pla hơ̆k mơak, ƀơ̆ng mơñum, yun suang, dêh Jrai ta. Laih anŭn pơdŏ rơkơi bơnai, wơ̆t bĭt abih yơh ƀu čang ôh ia hơjan či lĕ rai. Kơnơ̆ng kơ sang anŏ Nôê đôč dŏ prăp pre. Ƀing ñu hơ̆k mơak, dŏ rơkơi bơnai, ƀơ̆ng mơñum, blip ia hơjan rai, ƀu hmâo tơlơi pơklaih tah. Tơlơi hrăm kơ kâo rĭm čô kar kaĭ mơ̆n. Ră anai hmâo lu tơlơi hơ̆k mơak amăng lŏn tơnah. Tơlơi sĭ mơnia, tơlơi jô čan. Laih anŭn tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi mă bruă, kiaŏ tui prăk kăk, tơlơi pơdrŏng sah lŏn tơnah. Ak ăl. Ƀu dŏ čang ƀlơ̆ng ôh kơ hrơi Yêsu trŭn rai. Ơi Nôê laĭ, Ơi Adai či brơi ia hơjan lê̆ trŭn. Ƀơi lŏn tơnah anai, 40 hrơi 40 mlam ia lip. Ƀu hmâo pô đaŏ, ƀu hmâo pô ơ, ƀu hmâo pô ngă mơ̆. Hrơi Yêsu či trŭn rai, kar kaĭ mơ̆n ƀu hmâo pô đaŏ, ƀu hmâo pô hmư̆, ƀu hmâo pô dŏ krăp tơguan ôh. Răng bĕ, brơi ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ hrup hăng ơi Nôê. Hmư̆, ƀu ƀuh ôh, samơ̆ đaŏ, đaŏ laih, bruă ngă, gưt tui. Ƀing ta ră anai mơ̆n. Ta hmư̆ laih tơlơi Ơi Adai pơtô blang ƀing ta, đŏk laih, hrăm laih. Đaŏ bĕ, boh hiăp Ơi Adai laĭ ñu či rai hrup mơnuih klĕ đôč. Rai ƀơi mông ƀing ta ƀu thâo ôh, ƀing ta ƀu čang ƀlơ̆ng ôh. Mông anŭn dua čô đah rơkơi Yêsu hmâo mơ̆ tŭ pơ hmua. Yua kơ sa čô đaŏ, hăng sa čô ƀu đaŏ ôh. Sa čô pô đaŏ, Ơi Adai mă đĭ, sa čô ƀu đaŏ ôh dŏ glaĭ. Dua čô đah kơmơi dŏ tŏp pơdai. Ta rơnŭk anai tŏp pơdai phara, tŏp pơdai đưm, djă hlâo, djă sung, tŏp dua čô tŏp. Sa čô đaŏ, sa čô ƀu đaŏ ôh, sa čô đaŏ tang, sa đaŏ du. Tui anŭn pô đaŏ tang, pô đaŏ sĭt anŭn klaih laih hlâo ñu nao pơ adai adih. Sa čô du, Ƀôdah sa čô lui wir, ƀôdah sa čô mơnuih đaŏ drŏ glan, ƀôdah sa čô mơnuih ka đaŏ ôh, dŏ lŏn tơnah anai. Anai jing tơlơi huĭ hyưt biă mă. Ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai khul hiam, hmâo ƀing ta dŏ glaĭ. Dua čô rơkơi bơnai. Hlơi pô kơtang, ñu đĭ glaĭ pơ adih, hlơi pô du dŏ glaĭ. Ƀing ta răng hŏ. Rơkơi bơnai, ta nao plei hiam, ƀu hmâo nao hrŏm hơbĭt ôh, tơdah ƀing ta ƀu dŏ ten. Ană bă hăng amĭ ama. Amĭ ama đaŏ kơtang, ană đaŏ du, amĭ ama đĭ, ană dŏ glaĭ. Dua čô ayŏng adơi, kar kaĭ mơ̆n, sa čô kơtang, sa čô du, sa čô đĭ, sa dŏ glaĭ. Ta răng bĕ, huĭ kơ ƀing ta mơak đơi lŏn tơnah anai. Ƀu đaŏ ôh, pơhiăp Ơi Adai laĭ ñu či trŭn rai. Ta ƀu đaŏ ôh, kơ tơlơi Ơi Adai pơthâo brơi ƀing ta tơlơi či truh. Laih anŭn ta hơ̆k mơak, tơguan hơgĕ, kla, dih dơ̆ng, ai dŏ thŭn dơ̆ng, kâo či plih, kâo či lui hŏt, kâo či lui apai, dŏ thŭn dơ̆ng, kâo či lui klĕ dăp, dŏ thŭn dơ̆ng, kâo či lui sơkê ma túy, dŏ thŭn dơ̆ng, kâo či lui hĭ tơlơi hlĭn ƀlŏr, dŏ thŭn dơ̆ng, kâo či lui hĭ tơlơi hưp ham. Răng mơ̆ bĕ, mông či truh ƀing ta ƀu thâo ôh. Tơlơi djai ƀing ta ƀu thâo ôh. Ta hmâo hrơi tơkeng, samơ̆ ta ăt hmâo mơ̆n hrơi djai. Samơ̆ hrơi tơkeng ta thâo laih, samơ̆ hrơi djai ta ƀu thâo ôh. Yua anŭn ta lĕ tơguan kơ Yêsu trŭn rai. Yêsu ka trŭn rai ôh, samơ̆ ta djai hlâo laih. Mông anŭn ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Yua anŭn ƀing ta kơ̆m čang mơ̆ tơguan, huĭ kơ ta djai. Ƀơi mông ta dŏ du, ƀơi mông ta hưp ham. Biă mă ƀing ta răng hă, ƀing ta nao plei hiam, ƀu djơ̆ ôh abih bang mơnuih, ơ Khua Yang, Khua Yang nao plei hiam. Samơ̆ hlơi pô ñu ngă tui. Ngă tui hơget? Ih, Ơi Adai thâo khăp, ta thâo khăp. Ơi Adai thâo pap, ƀing ta thâo pap. Tơdah ƀing ta ƀu lĕ khăp kơ Ơi Adai abih pran jua tơlơi mĭn bơngăt, samơ̆ ƀing ta khăp ôh mơnuih jum dar ƀing ta, ta ƀu khăp ôh rơkơi, ƀu khăp ôh bơnai, ƀu khăp ană bă, ƀu khăp phung kơnung djuai. Jing tơlơi ih khăp Ơi Adai anŭn jing ƀlŏr đôč. Yua anŭn yơh, ih khŏm khăp Ơi Adai, ih khŏm khăp mơ̆n kơ mơnuih jum dar. Ataih ta ƀu laĭ ôh, abih bang mơnuih Ơi Adai hrih pơjing. Yuan tŏ, Jrai tŏ, Mi tŏ, Prăng tŏ, Kur tŏ, Lao tŏ. Gơnam Ơi Adai hrih pơjing. Gơnam yom song rơ̆t. Ñu pơtih, ñu tăm, ñu kŏ, ñu jŭ, ñu rơwang, hă, ñu plen. Drŏng hơrin, gơnam Ơi Adai hrih pơjing. Ta khŏm khăp, ƀu dưi ƀrưh mơyah, ƀu dưi ngă sat ôh. Ta či nao plei hiam. Samơ̆ tơdah ta pơkah kơnung djuai, pơkah phung wang, kah pô anai, kah pô adih, kah pô adih. Ta sem glaĭ, ih khăp kơ Ơi Adai hă ka. Thâo ƀu sĭt ôh. Dua dơ̆ng tơlơi pap kar kaĭ mơ̆n, tơdah ƀing ta ƀuh ayŏng adơi ta soh djơ̆ glaĭ, hiăp djơ̆ glaĭ, pơmĭn djơ̆ glaĭ, ngă ƀu djơ̆. Ta djă pioh nao tơlơi hil mơ̆ng pran jua ƀing ta. Hmâo sa čô ơi tha kơ nao čuă ngui ñu. Ñu dŏ ră nanao kơ tơlơi arăng ngă sat kơ ñu hlâo đưm dih. Samơ̆ arăng ƀu ngă sat kơ ñu ôh, samơ̆ ñu đing đôč, ñu sal arăng ngă sat kơ ñu. Pô anai anai ñu ngă bruă ƀu geh ƀu găl, kơnuk kơna mă ñu. Samơ̆ ñu laĭ kơ ƀing arăng pơčŭt ñu, črâo brơi ñu. Ƀơi lŏn tơnah anai, tơlơi ngă tơlơi soh ƀu gơ̆m ôh. Ră anai lu mơnuih đĭ xe, huă xe, răng biă mă. Ñu hmâo mơ̆n mơi nao phrâo anai, mơi nao pơ plơi pơyơr dih. Pô amăng mơi tĭt điện thoại anŭn, bấm nao ñu iâu gah jơlan bat. Ñu laĭ, ih răng ôh, ñu laĭ ƀơi anai hmâo kamera, kamera, ñu laĭ, kamera, kamera. Pô wă xe khŏm răng yơh, thâo krăn, eng brơi ñu 50 wang kilômet đĭ 50 yơh, tơdăp gao hloh anŭn, anŭn arăng phak yơh. Hmâo lu ayŏng adơi đĭ ƀu răng ôh. Đĭ ƀu čơpê anai anŭn, anŭn, ƀu răng ôh. Arăng phak truh pơ 5 triệu. Yua hơget ƀu răng ôh. Ƀing ta rơkơi mơ̆n, ta răng mơ̆n, tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdah ih ƀu pap brơi ôh kơ rơkơi ih, ih ƀu pap brơi ôh bơnai ih, ƀu pap brơi ană bă ih, ƀu pap ayŏng adơi ih ôh. Ih đaŏ anŭn ih či dŏ glaĭ. Hrup hăng dua čô dŏ tăp tai, sa čô dŏ glaĭ, sa čô mă đĭ. Yuan lĕ bị bỏ lại. Mục sư tŏ, khua pơtô tŏ, ta ta hưp ham, ta hlĭn ƀlŏr, ƀu ta hil, ƀu thâo pap brơi, ƀu thâo khăp ayŏng adơi. Anăm mĭn ôh ngă mục sư. Ih truyền đạo, chấp sự, ih či nao plei hiam, ih či dŏ glaĭ. Kâo laĭ anai ƀu djơ̆ hlĕnh ôh, ƀlŏr ôh. Hmâo sa čô anai, ñu jing sa čô pô mă bruă công ty. Kâo laĭ laih hlâo adih. Kâo bơnai ñu laĭ, ơ ayŏng, ih nao anai, ih djă ba đô răk anai, ih pioh pơ adih, ih plĕ pơ adih. Hil biă mă bơnai ñu. Kâo nao jĕ mĭt biă mă, ih mơ̆ng kâo giăm truh anai, brơi anai mă. Mă pioh pơ adih đĭ, mă lăm. Tơl pul, tơl. Ơi Adai wai lăng ñu. Đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ tơl pơ adih, tơl pul. Lĕ djai. Djai mơ̆n. Laih anŭn ñu djai anŭn ñu nao pơ war apui. Ñu thắc mắc lĕ Ơi Adai. Ñu hmư̆ Ơi Adai, kâo đaŏ Ơi Adai tong ten biă mă, hiư̆m anai phung kâo nao pơ anih war apui anai. Ơi Adai laĭ, ih tơbiă mơ̆ng sang, ih ƀu pap ôh bơnai ih. Krĕk ñu dơr lĕ, ơ biă mơ̆n. Hlăk anŭn mơ̆ng drơi jăn ñu, ñu djai laih. Bơnai ñu hia kơ ñu, pơ sang ia jrao. Samơ̆ tơl ñu mĭn glaĭ ñu soh anŭn, Ơi Adai pap ñu brơi ñu hơdip glaĭ. Anŭn ñu mĭn glaĭ, răng hŏ. Ih biă mơ̆ng sang ih mơ̆ ih dŏ hil pơ anai, hil pơ adih. Rơbuh. Tai biến, ih nao war apui. Ơi Adai ƀu tŭ ôh, ƀing mơnuih djă pioh tơlơi hil. Hlơi hil ayŏng adơi ñu, tơlơi soh anŭn jing pơdjai mơnuih anai. Ih ƀu ngă soh prŏng ôh, pơdjai mơnuih, ƀu djă tơlơi pioh pơdai ôh, samơ̆ tơlơi soh anet đôč, ih ƀu thâo pap kơ pô pơkŏn. Ñăt ƀing Jrai ta. Hil kơ, yua kơ lŏn, yua kơ tơnah, pĕ pha ƀu tŭm. Anŭn ih djă pioh tơlơi hil, ih răng mơ̆ pĕ. Tơlơi anai ba ih ƀu nao plei hiam Ơi Adai ôh. Yua anŭn ơi Nôê anai, Ơi Adai hră mă čih ñu laĭ mơnuih goh hiam. Mơnuih tơpă. Ƀu hmâo ôh mơ̆ng lŏn tơnah anai mă dŏ hiam thâo huĭ pŭ Ơi Adai hrup hăng Nôê. Ñu dŏ hrŏm ƀing dŏ klăk klai mơnuih soh sat biă mă, samơ̆ Nôê hăng sang anŏ ñu huĭ pŭ Ơi Adai, hmâo tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo tơlơi soh ôh, hiam anăp Ơi Adai. Bơ ƀing ta, ta sem glaĭ. Yêsu trŭn rai ta nao plei hiam, ƀu ta dŏ glaĭ. Ta dŏ glaĭ yua pô ta, ta nao plei hiam yua pô ta. Ƀu hmâo yua kơ amĭ, yua kơ ama, yua kơ ơi yă. Ƀu djơ̆ yua kơ tha sang yang, ƀu ding nao. Pô ta ruah. Ih ƀu pap, ih đaŏ tong ten, ih ngă pơyơr prăk. Tỉ trăm tơ mơ̆n, samơ̆ ih ƀu hmâo pap kơ pô pơkŏn, ơ, mơ̆ng anŭn ih tơlơi pran. Ih djai. Ih răng mơ̆ pĕ. Hmâo sa čô ruă giăm djai laih. Iâu, ƀu iâu ơi Mơsen hă? Plơi roh. Kâo nao pơ ñu, ih laĭ brơi kâo, kâo nao giăm djai laih, kâo ƀu thâo ngă tah hiư̆m pă tah. Kâo kiăng phaih tơlơi soh kâo. Ơ, phaih wơ̆t. Ñu phaih. Brơi abih bang kơnung djuai biă abih. Phaih pơ kâo đôč. Ñu tui anai ñu laĭ. Kâo ngă soh rĭm anai, kâo ngă soh anai, kâo snei. Kâo laĭ ih nao rơkâo pap ñai lĕ. Kâo ƀu kiăng rơkâo pap ñai ñu ôh. Yua hơget lĕ? Yua kâo gơyut kâo. Ñu jĕ giăm hăng kâo. Ñu djru. Kơ kâo phaih jing kâo ƀu hmâo ngă gơyut kâo lĕ. Ñu phaih ƀơi anăp kâo, ñu soh ngă anŭn. Samơ̆ ñu ƀu kiăng phaih ôh, pô, mơ̆ tơ ñu, ñu mă sua tơ bơnai arăng, ngă soh piu teng bơnai arăng. Samơ̆ ñu ƀu khăn ôh rơkơi ñu, rơkơi ñu đe gơyut ñu pô. Anŭn jing ñu phaih. Kâo ƀu thâo krăn ôh, Ơi Adai ñu mă brơi plei hiam anai ñu djai laih. Ñu hmâo dŏ ruă kơtang. Kâo iâu laĭ kơ ñu mơ̆n. Kiăng Ơi Adai pap kơ ñu. Samơ̆ hăng pô dih dŏ taih. Dŏ čar Mi. Anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi anŭn, ñu mưn glaĭ ñu pô ngă soh. Ƀing ta hmâo mơ̆n ta pơdŏp tơlơi soh. Hlơi pô ñu giăm tơlơi pran mă ñu phaih tơlơi soh ñu pŭn biă mă. Hlâo ñu djai, ñu phaih. Ơ, yua lĕ. Hmâo lu mơnuih, hmâo tơlơi soh. Giăm či djai laih, ñu phaih tơlơi soh ñu hlŏng tơlơi pran. Ñu anŭn nao plei hiam, samơ̆ pri bơni ƀu hmâo dơ̆ng tah. Kơ huĭ ƀing ta, ka phaih ôh tơlơi soh ƀing ta dŏ pơdŏp đôč, dŏ hil pơ anai hil pơ adih mă tơlơi pran ka phaih ôh. Ƀing ta arăng. Ƀôdah arăng lĕ tang ƀing ta tui tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀing ta ƀu nao plei hiam ôh. Yua kơ ta ƀu thâo pap brơi ôh pô pơkŏn. Rĭm čô ƀing ta sem bĕ. Ta gŭ dơ̆ng. Pioh mơ̆ iâu laĭ. Ƀing ta kiăng nao plei hiam. Hrup hăng Nôê, ñu klaih mơ̆ng ia lip. Ta či klaih mơ̆ng lŏn tơnah anai. Hlơi pô ñu hmâo tơlơi đaŏ kơjăp hrup Nôê. Tong ten đaŏ hmâo bruă ngă, đaŏ hơdip, hlơi pô đaŏ hmâo bruă ngă ôh, tơlơi đaŏ djai. Rĭm čô ƀing ta sem glaĭ tơlơi đaŏ ta. Ta thâo khăp tơdruă ƀing ta laih kă. Ta thâo pap tơdruă ƀing ta laih kă. Ƀôdah ƀing ta dŏ kah pha phung kơnung djuai kah tơlơi đaŏ đôč. Rĭm čô ta sem glaĭ. Hmâo lu tơlơi đaŏ tơnah anai. Ƀing ta sem glaĭ. Yua hơget ta ƀu rơnŏm rơkơi bơnai amĭ ama phung wơ̆ng adơi amai ƀing ta. Ƀing ta hlâo dih, ƀing ta jing sa đôč, samơ̆ anai ƀing ta yua anai yua dih. Ƀing ta sem glaĭ. Ƀing ta năp anăp Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist. Rơkâo Ih khăp, tơlơi pap Ih prŏng, pha brơi tơlơi bơni kâo. Djru kâo mơ̆n kiăng kơ hmâo tơlơi đaŏ kơtang kar hăng Nôê. Đaŏ kơjăp kar hăng Nôê. Ơ Ama, kiăng kơ hmâo tơlơi sem yang Ih. Plih pran jua tơlơi mĭn kâo. Plih bơngăt kâo. Ơ Khua Yang, Ih laĭ hlơi pô mŭt amăng Krist, brưh phrâo, abih sô gao hĭ, abih bang plih phrâo sel đôč. Ơ Ama, djru kâo kiăng kâo hmâo tơlơi plih, tơlơi khĭn đet, tơlơi hil rơ̆t, tơlơi hmok, tơlơi krĕnh amăng kâo. Lu biă mă, rơkâo Ih pơdjai hĭ tơlơi hil kâo, tơlơi đet kâo, tơlơi krĕnh kâo, tơlơi khĭn kâo. Kiăng kâo hmâo pran jua luă gŭ, dru ŭn, thâo khăp, thâo pap, thâo ngă pơrơnŏm tơdruă ayŏng adơi amai adơi phung wang plơi pla. Ơ Yêsu hơi, yua kơ gơmơi hrăm laih, Nôê anai, ñu hmư̆, ñu gưt asăp, ñu ngă tui, laih anŭn ñu hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi pơklaih gah kơ drơi jăn ñu. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi ră anai, Ih kiăng gơmơi đaŏ, gưt, huĭ pŭ, ngă tui tơlơi Ih kiăng. Ơ Khua Yang ah, kơnang Yang Hiam Ih mă bruă. Kơnang Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt. Kơnang Yang Hiam Ih atăt gai. Pha pran jua kâo. Kiăng kâo tŭ Ih gai goh. Kiăng pơplih pran jua tơlơi mĭn kâo. Ama, anăm kâo djă pioh kơ tơlơi hil kơ hlơi pô ngă sat ôh. Kŏn kâo ten pioh mơ̆n kơ tơlơi soh hlơi pô hmâo ngă laih. Kiăng kâo pap brơi lŏm lui, sut lui, abih tơlơi soh. Ơ Ama, tơdah kâo djă pioh tơlơi soh arăng, Ih či djă pioh tơlơi soh kâo mơ̆n. Tơdah kâo lŏm lui tơlơi soh arăng, Ih či lŏm lui tơlơi soh kâo mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, yua kơ rĭm čô gơmơi ƀu hmâo tơlơi hiam tơpă ôh, leng kơ soh sơlĕ sơđơč. Ơ Khua Yang, kâo tơlơi mơyang Ih, iâu rŭ dưh pran jua kâo blung hlâo, kiăng kâo phŭn ñu bŏ blai tơlơi mơyang amăng tơlơi thâo khăp. Kiăng kâo thâo khăp kơ abih bang sang anŏ, amĭ ama, ayŏng adơi, rơkơi bơnai, phung wang. Thâo khăp, laih abih bang tuai, Yuan, Mi, Prăng, Kur, Lao, ƀing drŏng, ƀing rin, ƀing rơgơi, ƀing mlŭk, tih tăm, ber glông. Ơ Ama, kiăng kơ kâo thâo khăp kơ gơnam Ih hmâo hrih pơjing, anăm pơmŭt, anăm reh, anăm pơkah pha kơnung djuai, ơ djru kâo, kiăng kâo hmâo tơlơi hơdip hlŏng. Dua dơ̆ng kiăng kâo thâo pap brơi mơ̆n kơ hlơi pô hiăp sat, djik djak, ƀôdah ngă pơrăm, ngă pơrơngot, pơmlâo kâo, ơ Ama, kiăng kâo thâo pap brơi mơ̆n. Laih dơ̆ng ơ Khua Yang, kiăng kâo djru kâo mơ̆n, hăng ayŏng adơi gơmơi, tui nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih kơ phung wang kơnung djuai kar Nôê đưm dih. Hơjan prŏng, pŭ thel hlâo kơ truh, ñu nao ră ruai arăng 120 thŭn. Arăng ƀu đaŏ ôh, arăng ƀu ngơ̆, arăng ƀu hmâo ôh, samơ̆ ñu kiăng bruă laih. Kâo rơkâo mơ̆ng Khua Yang dŏ lu rơbâo rơbăn ană Jrai ƀai gơmơi ka hmư̆, ka đaŏ, ka hmâo tơlơi pơklaih ôh. Kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih. Kiăng kơ pơthâo brơi kơ ñu, lŏn tơnah anai či abih, lŏn tơnah či răm rai, Ih či trŭn rai ba đĭ pơ plơi adai adih, hlơi pô đaŏ gưt Ih. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru kâo rĭm čô gơmơi nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih kơ abih bang kơnung djuai, brơi ñu hmư̆ ñu thâo, yua kơ tơdơi adih abih bang gơmơi khŏm djai. Kiăng djai anŭn, Hlơi pô đaŏ, Ih pô ba ñu pơ adai adih, bơngăt ñu laih anŭn drơi jăn mơ̆n. Samơ̆ hlơi pô ka đaŏ ôh, ñu dŏ anăp tơnah anai. Ơ Ama hơi, tơdah gơmơi khăp, gơmơi pap kơ ƀing gơñu, kiăng Ih djru ƀing gơmơi mơ̆n khĭn nao ră ruai anăn Ih. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt tŭ hiam rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber, jao lĕ pơluang. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi boh hiăp Ơi Adai guah anai sa tơlơi yôm phăn mă, kiăng pơhơdơr ƀing ta jing sa čô ƀing mơnuih. Tơlơi mă tŭ tơlơi pap Ơi Adai, dưi mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Mơ̆ng anai mơ̆n hlâo tơña nao hơdră tal dua, ta mă ia pơgop hiam klă, ta lŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 270. Mrô 270. Ta adoh abih črăn tơlơi pơdai bruă. Rơkâo kơ tha seng rai djru bruă. Amăng hră Mathiơ ñu čih tui anai: Ƀơ̆ng huă pơgop phrâo Khua Yang. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč Ñu pĕ hăng pha brơi kơ ƀing ding kơna Ñu hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă kơčŏk, giŏng kơ bơni hơơč Ñu brơi kơ ƀing ding kơna Ñu hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai jing drah Kâo, drah kơ tơlơi pơgop phrâo, hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih dưi tŭ pap brơi tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng anai truh pơ anăp, Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, truh hrơi Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo hrŏm ƀing gih amăng dêh čar Ama Kâo. Ƀing ta pĭt ta kơ iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Ơi pap brơi tơlơi kâo đa, rĭm čô gơmơi mơ̆n. Mông anai ƀing gơmơi kiăng pơdơr glaĭ kơ tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih. Hmâo djai laih ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ kâo, yua kơ rĭm čô mơnuih. Gơmơi kiăng hơdơr glaĭ kơ ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Ia amăng čŏk anai jing drah Ih. Rơkâo tơlơi seh mơyang Ih pơsĭt hĭ tơlơi Ih laĭ, ƀañ pŭng jing drơi jăn Ih. Ia amăng čŏk anai jing drah Ih. Gơmơi či ƀơ̆ng mơñum lir bit hăng Ih. Gơmơi ƀu kiăng lir bit hăng lŏn tơnah yang sat dơ̆ng tah. Rơkâo Ih tuh lŏn hiam kơ rĭm čô ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai. Hăng tơlơi gơmơi đaŏ ƀơ̆ng ƀañ pŭng ƀơ̆ng drơi jăn Ih. Hăng tơlơi gơmơi đaŏ mơñum ia amăng čŏk jing mơñum drah Ih. Ih ƀuăn laih či pap brơi kơ tơlơi soh hlơi pô đaŏ kơ Ih. Gơmơi mă tŭ laih tơlơi pap. Gơmơi kiăng kơ phaih anăn Ih dơ̆ng, ră ruai anăn Ih dơ̆ng, rơkâo tơlơi seh mơyang Ih. Rĭm gơmơi ƀơ̆ng, mơñum, kiăng gơmơi hơdơr kơ mơnuih jum dar gơmơi. Kiăng kơ ñu thâo tơlơi đaŏ, hrup gơmơi đaŏ mơ̆n. Rơkâo kơ Ih hiam Ih dŏ hơbĭt ƀing djru bruă kơ tơlơi pha ƀañ pŭng, pha kơčŏk anai hăng tui kơnua. Rơkâo Ih pap tơdruă rĭm čô gơmơi bơni Khua Yêsu Krist. Amen. Ta adoh hrŏm mrô 52, hlăk kơ pha ƀañ pŭng. Tơdah 52 abih laih, ta adoh 53 dơ̆ng. Hơdrong bơngăt Ih pơdih, tơlơi Ih mơ̆ng djai. Yua kơ Ih yơh kâo ƀuh giŏng djai, hơget tơlơi Ih brơi. Kâo tơña, anŏ hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh ƀañ pŭng anai. Yua ngăn glông kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Hăng pŭn mơ̆ng gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ pŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp kiăng hơdơr ñu rơkâo ƀing ta ƀơ̆ng. Kơ abih bang ta tơber. Tơdang ba nao ƀañ pŭng anai, kơčŏk anai, anŭn ta adoh mrô 53. Ta abih 53, ta adoh 54. Lăng bĕ Khua Yang, mơ̆ng tơl drah lơi, tơlơi dŏ tơgŭ. 101. 101. Ta adoh mrô 101. Kâo tơña hmâo mơ̆n hlơi pô ka mă ôh yơr tơngan glông kiăng hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kâo abih bang ta dŏ kơdơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi ta đaŏ, gưt asăp hơdơr Ñu rơkâo abih ta mơñum. Ƀing ta pơgop pĭt iâu laĭ Khua Yang pơtô, Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah. Kar hăng Ih wai lăng. Kar hăng Ih wai lăng lŏn tơnah. Kar hăng tơlơi kiăng. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng plư ôh. Klaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang. Pioh kơ Ih, giŏng đưm đă ră hlâo, truh pơ adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r. Ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta, kơ hmâo mơnuih nao mă. Giŏng ñu ƀơ̆ng huă mlam Yêsu pơtă: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Rơkâo tơlơi mơyang Ơi Adai dŏ hrŏm rĭm čô ƀing ta khĭn nao phaih ră ruai brơi mơnuih jum dar ƀing ta. Hlơi pô ka hmư̆, brơi ñu hmư̆. Hlơi ka đaŏ, brơi ñu đaŏ. Hlơi ka gưt, brơi ñu gưt. Ñu či mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar, pơklaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phat đĭ. Ơi Adai phat đĭ hlâo dih hăng ia lip. Ơi Adai phat đĭ pơanăp anai hăng dơnao apui. Kơnang kơ ƀing ta khăp pap brơi mơnuih jum dar. Ta ƀuh hlơi pô ka đaŏ, hlơi pô đaŏ ka djơ̆, ta iâu laĭ brơi ñu, kiăng Ơi Adai mă bruă rơ̆ pran jua ñu, giŏng anŭn ta nao ră ruai kơ ñu mơ̆n. Tŏ anŭn ƀing ta pơgop pĭt dram gơnam, ta hmâo hlak dua, djru brơi ƀing nao ră ruai anih ataih hloh dơ̆ng. Kâo jao glaĭ pô lăng. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo ngă pơgiŏng lăm bruă tal dua anŭn phĕt pơgop hiam klă. Anai ta nao hơdră tal klâo anŭn bruă mă tơlơi pơyơr kơ bruă đuaĭ hyu. Ta gop phŏng hrŏm hơbĭt hăng ayŏng adơi ƀing ta. Nao pơklaih mơ̆ng mơnuih, anai jing sa tơlơi yom biă mă. Rơkâo kơ ơi Mơsơ, lah ơi Kuen, ñu mă phiếu, lah Javi, tơ̆ng kơ met Y, met Ma Tinh, ñu năm čô. Ta lŭk hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng mrô 207. Tơdah lăm mrô 207 ñu ka kiăng ah, ta wơ̆t lăm mrô 206. tơ lŏn tơnah. Hơ̆m kơnơ̆ng ƀing lŏn tơnah. Thâo Yêsu. Pô pơklaih. Hmâo lu điều kơ ngă kơ. Khua Yang kiăng ba pơwơ̆t. Hơ̆m kơ ñu thâo hmâo hiam pô pơklaih. Ñu kiăng kơ nao yôm kơ ñu amăng lŏn tơnah. Ba glaĭ kơ ñu pô khŏm iâu ñu. Ba anai khŏm kơnơ̆ng tai biă mă. Khŏm kơnơ̆ng, khŏm kơnơ̆ng, khŏm kơnơ̆ng tai biă mă. Khŏm kơnơ̆ng ƀing lŏn tơnah. Thâo Yêsu. Thâo Yêsu. Rơkâo kơ pô čih hră đĭ rơnăp nao iâu laĭ, pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Sang tem ta kơ tơ̆ng. Khua Yang Ơi Adai Ama pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai klâo anom. Pô phŭn tơlơi khăp, pô phŭn tơlơi pap, pô phŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Mơnit mông anai Khua Yang, ƀing gơmơi bơni hơơč kơ Ih. Bruă tơlơi phrâo hiam Ih, lar hyu djŏp anih, djŏp anŏk, djŏp dêh, djŏp čar. Ơ Khua Yang, hmâo sa tơlơi yom pơphan biă mă. Anŭn jing mơ̆ng tơkai kơ ƀing nao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Jing mơ̆ng bah jơlah kiăng kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam. Ơ Ama, mông anai jing mông ƀing ană bă Ih, wơ̆t dah gơmơi ƀu nao ôh hăng kai tơngan hăng bah jơlah ƀing gơmơi nao pơhaih. Samơ̆ gơmơi hmâo gơnam ƀing gơmơi kiăng kơ djru pơgop hrŏm hơbĭt, djru nao kơ bruă pơhaih tơlơi phrâo hiam. Tŏng krah sang Adai Breng ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng klâo boh plơi hmâo kơtưn nao gah Ia Hrung. Ơ Khua Yang, kiăng kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam. Anŭn yơh gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, ƀing ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo pran jua pơsăn tơlơi hơdip hrơi mông nao pơhaih tơlơi phrâo hiam. Ơ Khua Yang, gơnam anai mơ̆n jing gơnam kiăng kơ djru hrŏm hơbĭt, kiăng kơ ñu mă yua kar hăng lăn bat sĕ đĭ ƀing gơñu tui nao, Khua Yang. Laih rơkâo Ih mơ̆n, ơ Khua Yang, tuh tơlơi mơyŭn hiam kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Kiaŏ tui hăng gơ̆ hmâo pơyơr, čang tuh bơni hiam glaĭ ƀing gơñu. Yua kơ amăng abih bang bruă ƀing gơmơi ngă, ƀu či rơngiă ôh, ƀu jing đôč đač ôh. Ơ Ama Khua Yang, mông anai kâo pơyơr jao gơnam anai kơ Ih pô djru đơ tơpul pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih, kiăng kơ ñu yua djơ̆ gêh găl tui hăng tơlơi Ih kiăng, Khua Yang. Kâo bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Adai ta dŏ be̱r. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya. Kiăng kơ rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng iâu laĭ ŭč mơyŭn. Kiăng ta dŏ glaĭ pơtă kơ mơ̆ng sang Ơi Adai dơ̆ng. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh kơ Ơi Adai klâo čô Yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, dŏ hrŏm git gai wai lăng, pha brơi tơlơi hơdip hlŏng lar kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.